Mi nombre es Moisés, y nací en tiempos en que mi pueblo no tenía nombre ni libertad. Los egipcios nos llamaban esclavos. Yo no recuerdo mi nacimiento, pero me lo contaron. Me trajeron al mundo en secreto, mientras el faraón ordenaba matar a todo niño hebreo varón. Mi madre me escondió 3 meses, hasta que ya no pudo más. Entonces hizo algo que cambió mi destino. Tomó una cesta de juncos, la selló con brea y me puso dentro, entre las aguas del Nilo. Me soltó y me entregó a la voluntad de Dios. El río, que para muchos fue tumba, para mí fue camino. Las aguas me llevaron hasta los brazos de una princesa egipcia. Ella me vio llorar y tuvo compasión. Me llamó Moisés, que significa sacado de las aguas. Así fue como un niño hebreo creció entre las riquezas del palacio del faraón, entre oro, poder y dioses extraños. Pero dentro de mí siempre supe quién era, y que algún día esas mismas aguas que me salvaron serían testigo de mi destino. Crecí entre columnas de mármol, aromas de incienso y el sonido constante de las flautas egipcias. Me vestían como a un príncipe, comía con los nobles y aprendí las costumbres de los faraones. Pero aunque mis labios pronunciaban su lengua, mi corazón no les pertenecía. Fui instruido en todo el conocimiento de Egipto, la escritura, la astronomía, la guerra, la política. Sabía cómo pensar como ellos, pero dentro de mí algo no encajaba. Era como si una voz callada me recordara cada día: no eres uno de ellos. Esa voz se hizo más fuerte cuando vi por primera vez a mi pueblo siendo azotado. Los hebreos trabajaban bajo un sol que no perdonaba. Y un día, algo dentro de mí se quebró. Vi a un capataz egipcio golpeando sin piedad a un esclavo hebreo, y mi ira me dominó. Lo maté. Lo enterré en la arena, pensando que nadie lo vería. Pero el viento del desierto no guarda secretos. Al día siguiente, 2 hebreos discutían, y cuando intenté separarlos, uno me dijo: ¿Quién te ha puesto a ti como juez sobre nosotros? ¿Acaso piensas matarme como mataste al egipcio? Entonces supe que estaba perdido. El faraón quería mi cabeza. Tuve que huir, dejarlo todo: el palacio, la riqueza, el nombre que me habían dado. Me convertí en un fugitivo, un príncipe convertido en nadie, caminando sin rumbo hacia el desierto. Huyendo de Egipto, crucé el desierto hasta llegar a una tierra llamada Madián. Allí conocí a Séfora, hija de un sacerdote con quien formé una familia. Durante años cuidé ovejas. Era una vida sencilla, silenciosa, muy diferente al bullicio del palacio. Pensé que mi historia había terminado ahí, olvidado entre las arenas y los rebaños. Pero Dios no olvida. Un día, mientras pastoreaba en el monte Horeb, vi algo que me detuvo el corazón. Una zarza en llamas que no se consumía. El fuego ardía sin destruir. Me acerqué y entonces escuché una voz que hizo temblar el aire. «Moisés, Moisés», respondí. «Aquí estoy». Y la voz continuó: «No te acerques. Quita el calzado de tus pies, porque el lugar donde estás es tierra santa». Era la voz del Dios de mis padres. El mismo que escuchó los gritos de los esclavos en Egipto, el mismo que me había salvado del río. Me dijo que debía regresar, que debía enfrentar al faraón y liberar a mi pueblo. Yo temblé. Le dije que no era digno, que no sabía hablar, que nadie me escucharía. Pero Dios me respondió con firmeza: «Yo estaré contigo». Ese día, bajo el fuego que no se apagaba, entendí que mi vida en Madián había sido solo un paréntesis. El desierto me había preparado para lo imposible. Y lo imposible estaba por comenzar. Volver a Egipto. Nunca imaginé hacerlo. Dejé atrás mi vida de pastor
y tomé el cayado que Dios había puesto en mis manos. No era una vara común, era un símbolo de autoridad, una señal de que el poder del Altísimo estaría conmigo. Mi hermano Aarón salió a mi encuentro en el camino. Nos abrazamos como dos hombres que sabían que el destino no les daría descanso. Juntos regresamos a la tierra que me vio nacer y de la que tuve que huir. El faraón ya no era el mismo de mi juventud, pero su trono y su orgullo seguían igual de duros. Le hablé con la voz que no era mía, sino de Dios. Jehová, el Dios de Israel, dice así: deja ir a mi pueblo. El faraón se rió. ¿Quién era ese Dios del que hablaba un viejo pastor? ¿Y por qué habría de liberar a millones de esclavos? Entonces comenzaron los juicios de Dios sobre Egipto. Plaga tras plaga. El orgullo del faraón fue quebrándose, el agua convertida en sangre, las ranas, los piojos, las tinieblas y finalmente la muerte del primogénito. Esa noche, el llanto llenó toda la tierra de Egipto. El faraón, derrotado, nos dejó marchar. Y así comenzó el éxodo, un pueblo entero caminando hacia la libertad, guiado por un Dios invisible y por mí, un hombre que jamás pidió ese papel. La noche en que salimos de Egipto fue la más larga y la más hermosa de mi vida. Millones de pasos avanzando hacia lo desconocido. Por primera vez éramos libres. Pero no duró mucho. El faraón cambió de opinión y envió tras nosotros su ejército. Cuando vimos las columnas de carros acercarse, el pueblo entró en pánico. Delante de nosotros, el Mar Rojo. Detrás, los soldados. Y en medio, el miedo. Me miraron como si mi fe fuera una locura, pero levanté mi cayado y extendí mi mano sobre las aguas. Entonces, el viento sopló toda la noche y el mar comenzó a abrirse. Vi cómo las aguas se separaban, formando un camino seco en medio del abismo. El rugido del mar se mezclaba con los gritos del pueblo, con el llanto, con la incredulidad. Caminamos entre muros de agua que brillaban con la luz de las antorchas. Cuando el último de los nuestros cruzó, el mar se cerró sobre los egipcios. El rugido fue tan fuerte que hizo temblar la tierra. Y así, el ejército más poderoso del mundo quedó sepultado bajo las mismas aguas que me habían salvado de niño. Esa noche, el pueblo cantó a Dios. Y yo entendí que aquel milagro no era solo para liberarlos, sino para que nunca olvidaran quién los había sacado con mano poderosa. Después de cruzar el mar, comenzó lo más difícil: aprender a vivir en libertad. El pueblo que había visto el poder de Dios, pronto olvidó sus maravillas. Se quejaban del hambre, del calor, del cansancio, y cada vez que clamaban, Dios respondía. Envió pan del cielo, agua de la roca y sombra durante el día. Pero aún así, murmuraban. Llegamos al monte Sinaí, cubierto por fuego, humo y truenos. El pueblo temblaba, pero yo subí solo. Era la presencia misma de Dios. Allí permanecí 40 días y 40 noches. Me mostró su ley, su pacto, su voluntad, y con su propio dedo escribió sobre piedra los mandamientos que debían guiar al pueblo. Cuando bajé, llevé en mis manos las tablas de la ley. Pero lo que vi al llegar me desgarró el alma. El pueblo danzaba frente a un becerro de oro. La ira me venció. Rompí las tablas contra el suelo. Tuve que volver a subir la montaña y rogar a Dios que no los destruyera. Y Él, en su misericordia, los perdonó. Su pacto seguiría en pie, aunque el corazón del hombre siguiera siendo de piedra. Desde aquel día, mi vida fue un largo viaje entre la obediencia y la paciencia. 40 años caminando por el desierto, viendo generaciones nacer y morir bajo el sol ardiente. El pueblo me llamaba siervo de Dios, pero pocos entendían lo que eso significaba. Vi cómo la desconfianza los hacía caer una y otra vez. Cuando los envié a explorar la tierra prometida, volvieron con miedo. Y por su incredulidad, Dios juró que esa generación no entraría. El desierto se convirtió en nuestro hogar. Allí enterré a muchos, amigos,
hermanos, incluso a Aarón, mi propio hermano. Cada tumba era un recordatorio de que el camino a la promesa no se mide en distancia, sino en fe. Y yo también fallé. Cuando el pueblo clamó por agua, golpeé la roca en lugar de hablarle como Dios ordenó. El agua brotó, pero el precio fue alto. Dios me dijo que por esa desobediencia no cruzaría el Jordán. Desde entonces supe que mi camino se acercaba al final. El pueblo acampó frente al río Jordán. Al otro lado estaba Canaán. Podía verla, pero sabía que yo no la cruzaría. Dios me habló: sube al monte Nebo y mira la tierra que daré a los hijos de Israel. Allí morirás. No sentí miedo, solo paz. Después de tanto camino, entendí que la misión no siempre termina con victoria, sino con obediencia. Esa noche me quedé mirando el campamento. No quise despertar a nadie. Sabía que este sería mi último amanecer. Tomé mi cayado y comencé a subir el monte Nebo. Cada paso era un recuerdo: el Nilo, el fuego del Sinaí, las lágrimas, las victorias. Cuando llegué a la cima, el horizonte se abrió ante mis ojos. Esta es la tierra que juré a Abraham, Isaac y Jacob, me dijo Dios. Te he permitido verla con tus ojos, pero no cruzarás hasta allá. No respondí, solo observé, y comprendí que mi obra había terminado. El viento soplaba con fuerza, y el cielo se tornó dorado. Desde allí veía toda la tierra prometida. No sentí tristeza. Comprendí que mi propósito no era llegar, sino abrir el camino. Me arrodillé y dije: Señor, tú has sido mi refugio. Me llamaste de las aguas, me hablaste desde el fuego y me guiaste hasta este monte. No temo, porque sé que tú eres mi descanso. Una voz susurró en mi interior: bien hecho, siervo mío. Y entonces la vida se apagó en mí. No fue una muerte común. La Escritura dice que Dios mismo me enterró en un valle de Moab, en un lugar que nadie conoce. Ningún hombre asistió a mi funeral, solo el Creador. Ya no siento el peso del cuerpo, solo la calma de quien ve las cosas desde el otro lado. He visto a mi pueblo cruzar el Jordán, he visto a Josué tomar mi lugar y la promesa cumplirse. A veces me pregunto cómo me recordarán, pero eso no importa. Lo que importa es que aprendieron quién era Dios, no por mis palabras, sino por sus obras. Mi vara quedó en la tierra, mis huesos escondidos por el mismo Dios, pero mi voz sigue viva en cada palabra de la ley. Cada vez que alguien la lee, yo vuelvo a hablar. He entendido que la verdadera tierra prometida no es un lugar, sino la presencia de Dios en medio de su pueblo. Así fue mi vida. Nací de las aguas, caminé por el fuego, hablé con el Creador y morí mirando la promesa cumplirse. No necesité entrar a Canaán, porque ya había visto el rostro de aquel que es eterno. Soy Moisés, siervo del Dios viviente, y aunque mis pies no cruzaron el Jordán, mi espíritu sí entró en su gloria.